Una inersuaq inussaaleqisanngikkaluaqaaq. Ilulissammi timersortarfiat innuttaasulluarnittagaat ataatsimoorfiusartut allat Avannaata Kommuniani peqqinneq sunngiffiullu ataaniittut COVID-19-ip siaruatsaaliornissaa pissutigalugu matuneqarsimapput. Aallaqqaammut tusarakku matorpaluttoq soorunalimi pakatsineruvunga. Heidi Jensenip 69-imi arnani isikkamik arsaqataasartup massuma ammatiinnarneqarsinnaanera neriuutigisimagaluarpaa. Taamaammat timersorsinnaajunnaaramikkit pakatsisimaqaat. Suli massakkumut periarfissanik ujartuinngilagut, suli pakatsinermiippugut. Unammisaqattaarnissalli unitsinneqarsimagaluartut. Soorunalimi uniinnaqusinanngilaq, timersorneq ingerlatiinnaqunarpoq angerlarsimaffimmi imaluunniit silami arpannerit. Ilulissani sanaluttarfik takornarissanit iserfigineqaqqissanngitsoq aalajangiiffigineqarnikuuvoq. Sanaluttartulli namminneerlutik tamanna kissaatigisimavaat. Kommuniliarpunga. Taava tassanngaanniit kommunimi sulisunut akornaqarpoq qujanartumik. Taavalu pappilissat lamineerikkat pingasut tunniunneqarput. Tuluttut qallunaatut kalaallisullu. Uangalu nammineerlunga matuun nivinngarpakka. Tassanngaanniit takornarissat iseqqusaajunnaartinneqarput. Taanna uangaalluni toqqissisimanartorujussuuvoq. Nunatsinni sanaluttartut annertuumik takornarissanut nioqquteqartarput. COVID-19 sanaluttartunut qanoq sunniuteqarnersoq Karl Tjørnimut apeqqutigaara. Tassa sunniuteqalereerpoq soorunami. Imatut paasillugu uagut nammineerluta attaveqarniarsarissuugut tamakkuninnga tunitsivigisartakkatsinnik. Timersortarfimmut uteqqilaariarutta. Timersortarfik 1976-imi ammarmalli, tassa ukiuni 44-ni atuisuusup oqaatigaa aatsaat taamatut nalaataqarluni. Eqqortumik oqassaguma taanna nappaat coronamik taaguutilik tunngavigalugu matunneqarsimassappat taavalu aalajangiisartut taanna aalajangersimappassuit taanna ataqqivara. Ukiorpassuarni timersornikutummita atuisunut qanoq sunniuteqassangatippaa? Soorunalimi immaqa meeqqanut inuusuttunullu maqaasinassooq aamma ornittagaangami ilaatigut peqqinnermut iluaqutaallugu. Atuisartunummita qanoq siunnersuutissaqarpa? Sapinngisamik immaqa naammagittartut taanna atortariaqassuaq taavalu meeraagaluartut inuusukkaluartut namminneq atuarsinnaalernikuupput taava tusagassiuutitigut taakku angajoqqaallu inassutaat malinniassagunikkit immaqa taanna pitsaanerpaamik isumaliorneruvoq. Timersoqatigiiffik Nagdlunguaq ullumikkut 432-nik ilaasortaqartoq timersortarfimmik atuingaatsiartut ilagaat. Siulittaasullu unammiarnissat unitsinneqarallarsimaneri imatut oqaaseqarfigai. Timersoqatigiiffiit Kattuffiup nalunaaruteqarnerata kinguninngua. Bilitsinik pisereernerit aammalu bilitsinik inniminniilluni suliaqarnerit aningaasanik annaasaqaataannginnissaanut tunngassuteqartut annertuumik suliarinikuuvugut pingasuartumik. Kattuffinnut ataatsimeeqateqarnerit aamma timersoqatigiiffik Nagdlunguaq aaqqissuussassanik assigiinngitsunik ukioq manna suli aaqqissuussassaqaraluarami. Ilaasortatillumi sungiusaasut peqatigalugit periarfissanik assigiinngitsunik ujartuiissutilereersimavaat. Timersornermik ingerlatsisinnaaneranik kaammattorneqarpoq, ilaatigut nalunngilara akinnamut pisunnerit assigiinngitsut atulereertut aammalu qanoruna. Mobilit iPadillu appiisigut hjemmetræninginut assigiinngitsunut sungiusaataasinnaasut assigiinngitsut aamma saqqummiussorneqarnikuupput. Timersortarfimmi sulisut matoqqanerminni aaqqissugassanik assigiinngitsunik suliassaaleqinngitsut atuisuminnut qanoq oqaasissaqarpat? Naammagittarlusi utaqqiniaritsi, piffissanngorumaarpoq ammarfissarput. Ilanngullugu oqaatigaa oqartussanik peqquneqarunik timersortarfik nalinginnaasumik atorneqaqqilissasoq. Taamaattumik paasinniilluarlusi utaqqisunnguuniaritsi. Kulturip illorsua Taseralik nualluutip coronavirusip aamma covid-19-imik taagorneqartup atuutileqqanera taassuminngalu siaruatsaaleeqataanissaq pissutigalugu illorsuarmi pisartut pisussatullu pilersaarutaareersut unitsinneqartut imaluunniit kinguartinneqarallartut Taseralimmi aqutsisut marsip 14-ianni nalunaaruteqarput aaqqissuussat ingerlanneqartillugit illorsuaq inuppassuarnit katersuuffigineqartarmat. Soorunalimi Taseralik inunnik katersuuttarfiugami. Katersuuttarfiuneralu pissutigalugu aamma inuit amerlasuut katersuutseriaannaasarnissaat ila taanna pinaveersaartitsinissamut aamma peqataarusukkatta. Filmertitsisarneq nalinginnaasumik piffissani aalajangersimasuni ingerlanneqartartoq ataasinngormat unitsinneqarpoq. Ullumikkut aalajangerneqarpoq Danmarkiminngaanniit filmertitsinerillu tamaavissuarmi aamma unitsinneqartut, taavalu uagut taakkua isumaqatigiissuteqarfigigatsigit filmit takutinnissaannut tunngatillugu. Tassa aamma taakkunani aamma unittariaqarput. Piffissami aamma aalajangersimaanngitsumi ulluni 14-iugallartuni. Marsip arfineq-aappaani Piitannguaq Alaufesen aliikkusersuimmat aqaguanilu marsip arfineq-pingajuani arnat ulluat pisarnertut malunnartinneqarmat inuppassuit Taseralimmiipput. Pilersaarutaasutullu Karl Sivertsen nersorniarlugu tusarnaartitsinissaq ippassaq pisussaagaluarpoq, qularnanngitsumik aamma inoqarluartussaagaluarluni. Taanna aamma ukiamut aamma kinguartariaqartussanngorpoq. Piviusunngortissavarput kisianni tassa massakkorpiaasinnaajunnaarpoq. Isiginnaagassiaq Josef Tarrak aamma ataasinngorpat takutinneqartussaagaluarpoq. Tarrak teateri aamma taanna pinngitsoortussanngorpoq. Marsip naalluinnalernerani Arctic Circle Race-eqarnissaanut atatillugu apummit inuusaliamik angisuumik sanasoqartussaagaluarpoq. Nalunaarutigineqareersutulli marsip 30-aniit Arctic Circle Race-eqarnissaa aamma unitsinneqarnikuuvoq aamma Taseralimmut eqquilluni. Illoqarfitsinni pisartut annertunerpaartaat ukiup ingerlanerani taanna pinngitsoortussanngorpoq. Taseralimmi aallaaveqartarpoq. Taavalu Taseralimmi aamma tuniniaasarpugut sorpassuarnik soorlu caféminngaanniit assersuutigiinnarlugu. Taavalu Taseralik attartorneqartarluni Arctic Circle Race-iminngaanniit. Tassa taanna annaasaqaatigissavarput annertoorujussuarmik. He said, "Jump, jump for your life." Arctic Sounds nipilersortartut nunanit avannarlerneersut ilaatigut Taseralimmiillutik aprilimi katersuuttarnerat aamma eqqugaavoq. Tassa nipilersornermut katersuuttarfik poorskikkunni aamma taanna pinngitsoortussanngorpoq. Konferencit arlaqartut tassa ataatsimiinnerit pilersaarutaareersimagaluartut attartortussanit aamma unitsinneqarsimapput. Pissutigalugu ilai illoqarfimmut maanga tikittussaanikuusimagamik ilai angalasariaqartussaasagaluarnikuullutik taamaammallu immaqa aaqqissuisui aamma angalasussaagaluit unitsinnerit pissutaallutik tamarmik aamma taakkua unitsikkallarput. Taseralimmi pisoqarnerani café atorluagaasaraluartoq eqqugaammat Inger Eriksen oqarpoq tassani sulisunik aamma ikilisaagallartariaqarsimallutik aamma cafémi isersimasinnaasut killilersimaartariaqalermata. Allatut ajornartumik tassami ila isaatitsivissaraluagut ukua uninneri pissutigalugit aamma ulluinnarni isertut pakkersimaarnissaannut tunngatillugu aamma neqqiviit issiavigisinnaasullu ikilinerisigut aamma isertitassat aamma ikilerujussuartutut isikkoqarami. Tupinnanngitsumik upalungaarsimasutut aamma illutik uagutsitulli aamma isaasut ikinnerupput. Taamaammat ila pissutsit assigiinngitsukkuit parparujorujussuuvoq uagut aningaasarsiorfigisinnaasaraluagut tassa unipput massakkorpiaq. Nualluut coronavirusi piffissami matumani nunarsuatsinni sorpassuartigut eqquisoq ajoraluartumik aamma Taseralimmut eqquivoq. Inger Eriksen oqarpoq Sulisitsisuniit tassa Grønlands Erhvervimiit malinnaatinneqartuarsimallutik. Taakkunanngaanniit nalunaarfigineqartariaqartuaannavippugut massakkorpiaq qanoq aalajangertoqarnersoq, tassami taakkua brancheudvalgiata oqariartuutigisarpai massakkorpiaq sumut inissisimavugut, kikkut qanoq annertutigisumik eqqugaappat imaluunniit assigiinngitsut tamakkua paasisassat paasisaqattaarpagut. Suli inuusoqigavit? Ilikkallarumaarputit. Nualluussuaq covid-19 pissutaalluni kulturilerisut suliaminnik taamaatitsiinnanngikkunik kinguartitsisariaqalerput. Nipilersortartoq Frederik Elsner piffissami tulliuttumi aamma pilersaarutiminik allanngortitsivoq. Nuuteeraliassammat aamma saqqummersitsissagaluarama maajimi kinguartittariaqalerlugu. Taavalu aamma tusarnaartitsinikka marsimi apriilimilu aamma taamaatiinnarami. Eqqumiitsuliortut namminersortut aamma eqqugaangaatsiarput. Pisussanik kinguartitsisariaqalersut ilagaat filmiliortartoq namminersortoq Pipaluk K. Jørgensen. For det første så sad jeg med et manuskript og en stor produktion. Hollywood suleqatigalugu oqaluttualioqataanermi angisuumi suleqataavunga. Tysklandimiillu. Suleqateqarnissaq aamma iluatsingajalluinnaraluarpoq. Kisianni tassa suliarujussuaq nuallussuaq peqqutaalluni suliaqartitsisunit uningatiinnarneqarallarpoq. Lige nu er på standby. Isiginnaagassiaq Josef Tarrak aamma Pipaluk K. Jørgensenip ilitsersuisuuffigisaa nunatsinni illoqarfinni arfineq-marlunni angallanneqartussaagaluartoq ukiamut kinguartinneqarpoq. Pipalullu sapaatip akunnerata tulliani aamma Canadamukarnissaraluani kinguartikkallartariaqalerpaa. Og jeg skulle have været i Toronto også nu her den 23. Filmiliassama tullissaanut oqaluttualiassannut tunngatillugu Imaginative aamma Netflix suleqatigiartorlugit ataasinngorpat tassa 23-ani Torontomukartussaagaluarpunga. Taannali aamma kinguartinneqarpoq. Pissutsit massakkumut kingunipiloqaqaat. At det har store konsekvenser lige nu. Frederik Elsnerip piffissami tulliuttumi nipilersornissaraluani 12 missaanniittut aamma taamaatiinnartariaqalerpai. Nipilersortarnermili saniatigut aalajangersimasumik suliffeqarallartilluni aningaasaqarnermigut ajutoorujussuanngilaq. Immaqa imannak oqarsinnaavunga suliffeqariarama annattutut misigisinnaavunga kisianni allat suliffeqanngitsut nipilersortartut takusinnaaqaat qanoq eqqugaatiginersut. Suliassanik kinguartiterisariaqalerneq taamaatitsiinnartariaqalernerlu namminersortumut ilungersunarneruvoq. Altså, så håber jeg jo selvfølgelig, de penge går igennem, som er Sulianut assigiinngitsunut aningaasat qinnuteqaatima akuerineqarnissaat soorunami neriuutigaara. Taamaattorli oqaatigerusuppara allaffinni atortunut allaffiullu attartorneranut akiliutissat eqqarsaatigissagukkit uani qaamammi aningaasarsiama ilumut naammassinnaanissaat maannakkorpiaq takujuminaatippara. Har jeg svært ved at se lige pt. Pissutsillu maannakkutut itsillugit Namminersorlutik Oqartussat aningaasaliissutit tunniuttagaat arbejdslegatinik taaneqartartut allatut aaqqinneqarsinnaanerat Pipaluk K. Jørgensenip siunnersuutigivaa. Kan man gå ind og finde nogle penge der, som måske kan støtte de Assersuutigalugu inuussutissarsiutigalugu eqqumiitsuliortut namminersortullu tapersersorniarlugit aningaasat arbejdslegatiniittut sullissipallannikkut qinnuteqaatigineqarsinnaasunngortinneqarsinnaapput. De midler eksempelvis. Frederik Elsner, Kommuneqarfik Sermersuumi sulinerminut atatillugu nipilersortartut ikiorniarlugit Facebookikkut livertitsisalissapput, suleqatigiinnissarlu maannakkorpiaq pingaaruteqarluinnartoq oqarpoq. Suleqatigilluarneq allatulli aamma aaqqissuussinnaaneq aamma taanna pingaaruteqarpoq, massakkut Facebook Live ingerlapparput, taanna aamma pingaaruteqaqaaq. Soorunami ilai akissarsinatik kisianni allat suliffeqarfiit aaqqissuussinnaasuuppata taamatut inuit eqqugaannerpaat tapersersorlugit. Tassa Angutimmarik Siegstad, Qillaq umeerinneq, Aamma Ulloriannguaq Jeremiassen. Nualluussuaq covid-19 pissutaalluni Nunatta Isiginnaartitsisarfiani suliat takutinneqanngitsoortariaqalerput. Altså, vi har jo været nødt til at aflyse en forestilling hernede. Isiginnaagassiaq Angutivik sapaatip akunnerata tulliani takutittussaagaluagarput taamaatiinnartariaqarparput. Weekend har vi simpelthen måttet aflyse. Isiginnaartitsisarfiup pisortaa Susanne Andreassen taama oqarpoq. Taamaatinneqartullu isiginnaagassiaannaanngillat. Isiginnaartitsisartunngorniammi aamma piareersaatigisimasaat piviusunngunngitsuinnarput. Så skulle vores skuespillerelever have været til Arctic Winter Games, og det var dem, der skulle bidrage med det kulturelle indslag der. Isiginnaartitsisartunngorniatitta Arctic Winter Gameseqarnissaanut atatillugu peqataanissaraluat kingornalu aamma paassassarsiorlutik angalanissaraluat aamma taamaatiinnartariaqarnikuuvagut angerlarsimatiinnarlugillu. Og det har vi også måttet aflyse og holde dem herhjemme. Pisortaq oqarpoq. Ukioq mannamut aningaasanut inatsimmi Nunatta Isiginnaartitsisarfia 8,9 million koruuninik aningaasaliiffigineqarpoq. Taamaattumillu isumaqatigiissuteqarlutik sulisinneqartut akissarsiaqarlutik. Isiginnaagassialli aamma aningaasaateqarfinniit aningaasalersorneqartariaqartarput. Anersaannguaq sammivia allanngorsimavoq. Og der er vi jo stadigvæk lidt i en afventende situation med, hvordan fondene stiller sig i forhold til Suliagut aningaasaateqarfinniit taperneqarsimasut kinguartittariaqakkagut imaluunniit taamaatiinnartariaqakkagut pillugit aningaasaateqarfiit isummernissaat suli utaqqimaarpagut. Siunissaq eqqarsaatigalugu pissangalaarpugut. Suliassammi tullinnguuttussanut tunngatillugu susoqassanera suli nalunarpoq. Der er tingene jo stadigvæk meget uvisse. Isiginnaartitsinermik eqqumiitsuliornermillu suliallit eqqarsaatigalugit nunani allani suliniuteqartut isumassarsiorfigineqarsinnaasut Susanne Andreassen oqarpoq. I Danmark er der allokeret midler. Der er så ikke ligesom lavet en fordeling af dem endnu. Assersuutigalugu Danmarkimi aningaasaliissutinik immikkoortitsisoqarpoq. Sulili agguaanneqanngillat. Canadami aningaasaateqarfissuarnut qinnuteqaatit massakkut pissutsit inissisimanerat eqqarsaatigalugu nalilersorneqarput. Soorlu aningaasaliissutinik allanngortiterisoqarpoq. Sulianillu taamaatitsiinnartariaqarsimagaanni qinnuteqaqqissinnaanissaannik aaqqiisoqarluni. Eller noget i den stil, ikke? Så de finder ligesom nogle løsninger. Pissutsit maanna ilungersunartumiinneranni kulturilerisut qanoq iliuuseqarfigineqarnissaannik oqartussat iliuuseqarnissaat isiginnaartitsisarfimmi pisortap ujartorpaa. Altså, vi lever jo af at samle mange mennesker, kan man sige. Og det er lige Inuppassuarnik ataatsimoortitsineq inuussutigaarput. Massakkulli taamaaliorsinnaanngilagut, pisoq mianersornartorujussuuvoq. Taamaattumillu oqartussaniit nalunaaruteqartoqarnissaa amigaatigaara. Og jeg savner en udmelding fra myndighederne. Tassa Angutimmarik Siegstad, Qillaq Umeerinneq, aamma Ulloriannguaq Covid-19 peqqutaalluni kulturilerisut eqqugaasut ilanngutassiat siuliini takuarput. Tamanna pillugu kultureqarnermut naalakkersuisuugallartoq Karl Frederik Danielsen ilaatigut ima akissuteqarpoq. Covid-19-ip tamatta aamma eqqumiitsuliortugut kiisalu kulturilerisugut sunnissavaatigut. Naalakkersuisut sapinngisartik naapertorlugu ineriartupiloorneq qisuariarfiginiassavaat. Kultureqarnermut naalakkersuisoqarfik maanna misissuileruttorpoq naalakkersuisunit eqqumiitsuliortunut tapiissutissarsinikuni qassit assersuutigalugu aaqqissuussanik taamaatitsinernik kinguartitsinernilluunniit sunnertissinnaanersut. Nangillunilu. Namminersorlutik Oqartussat kulturimut aningaasaliissutaannik pissarsinikuni taamaatitsinerup kinguartitsinerulluunniit kingunerisaanik nalaatalinnut tunngatillugu kultureqarnermut naalakkersuisoqarfiup suliat ataasiakkaarlugit nalilersuiffigissavai. Naalakkersuisulli eqqumiitsuliortut atugaannik pisut kingunerinik sunnertissimasunik ajornerulersitsinissaq siunertarinngilaat. Taamaattumik eqqumiitsuliortut kulturilerisullu Namminersorlutik Oqartussat kulturimut aningaasaliissutaannik pissarsisimasut kultureqarnermut naalakkersuisoqarfimmut saaffiginninnissaannik kaammattorusuppakka aaqqiissutissamillu nassaarlutik. Kultureqarnermut naalakkersuisuugallartoq Karl Frederik Danielsen taama akissuteqarpoq.